to you, good afternoon, good night, good evening, good morning, depends on where you are watching this video from. Blessed unto you, my people. May the Lord God bless and guide each and every one of you. Big up to you, my viewers and my subscribers. May Jah guide and protect you all. In the name of the Almighty God, I say blessed to you, my people. Yes, again, welcome again. This is Jamaica Land 1965. Welcome you one more time to my channel. I'll be out there this evening to see what can be done to show you my beautiful island, Jamaica. So I want you to just chat along with me, my people, for us to reach where we want to be. Wah gwaan, bad man? Everything good? See bad man deh, yuh know, my people. Baddest bad man, yuh know. Baddest bad man this, yuh know. Dem man yah bad, dem man yah mek anything. Yuh see mi? A joke mi a mek or a serious thing? Oh, that camera? Yeah, man. A joke mi a mek or a serious thing? Mi seh, tell people dem seh yuh a di baddest bad man. Wah yuh seh? I rate myself, yuh know. Yuh nuh rate yuhself? I rate myself, yuh know, but people seh nuh rate mi, but when it come to the long run, a mi dem call for. Ah, so basically, yuh a top bad man, yuh nuh ramp. Yeah, the top. Yeah. So give yuhself a shout out so people can reach to yuh. Yeah, man, mek we a cut all car and four and join the back. All right. So tell the people weh dem can reach yuh. Yep, no, if a one want yuh get, yuh know, give a work fi do. Fi bring back dem car, bring back a old car to a new car. Yeah, man, when dem come and seh dem find mi, man. This part dem come? Stony. Okay, Tony. Stony, yeah. Yuh have a number fi call, fi people call yuh? Yeah. Yeah, man, yuh give out a number, people can call yuh, man. A so it go, yuh know. So you see what yuh know with the company now? That we just break it. Yeah, but at least yuh still a do work, and the car weh yuh a work, and the work yuh a work. So that yuh work and mek dem know wah gwaan. Yuh deh inna company, but yuh bad same way yuh can do yuh work. Yeah, mi have all a mi tool dem, yuh know. Body welding gas, body jack, come along, juke machine, everything mi have. How long now yuh doing the work? More than 50 years now mi a do this. 50 year? All right. Big up yuhself. Yeah. Yeah, man. Nuff respect. Yeah, man, mi people. So as we a seh, this is it, yuh see? Yeah, man. So this is in company weh mi a work with, yuh can't pay. Yeah, man. So nuff respect, yuh know, my people, to you, all my people, 'cause yuh done know, a out deh we a go again, yuh know. We a start the ball a roll and we a do we thing and just give thanks and praise to the Almighty God and guidance and protection from the road. Yuh see? So just chat along with mi, my people, and see wah gwaan. Like I pray mi a seh, yeah, man, just Tight one. Tight one. Everything I get fucked like strip club. Watch out. Mi nah tell yuh, mi nah tell yuh no wah gwaan. Dem waan know wah gwaan, and dem cyaan know. Bless up, Don. Yeah, man. How are dem, Don? Conch? Mussel. Okay. Yuh have to catch dem? Out there like ship. Okay, yuh a diver. So yuh here still, so okay. Yeah. Remember come here, boy, and we come and save di day. So we here usually stay, yuh know, red. Trust me. Yeah, like, funny, yeah. Same way we usually stay, man. Red, man, fi real, man. When we a boy, man. Yeah. Get like Gideon, you know? Yeah. Right now. When yuh go die, give mama 10 grand. Seh mama seh she a buy her gas. Yeah. Mama never have di 10 grand and a tell mi seh mi haffi go dive back di gas. Yuh dive again? But yeah, I dive again and go tek and go dig more than a 10 pack. And now she a bawl now and seh, "Di whole a dis a mine." A lie! Mi seh, "A lie, yuh serious?" Mi seh, "A lie, after mi nuh born clown, yuh buy yuh gas and nyam di rest. Yuh nuh buy di gas, yuh nyam off everything. A who a di clowny?" Jesus Christ. A must she. A must she. I know she hungry now and a seh, mi seh, "Yuh go sell a fuck, I go sell a suck. Anyone yuh waan do." Any way yuh waan tek it. Any way yuh waan do it. She a brush her teeth. So mi seh, "No, go and go do what yuh waan do." Do what yuh haffi do. Mi haffi give yuh my 10 grand again. A 22 days. So what di fuck yuh a do to mi? Eh? Yuh nuh waan money, yuh waan idle. And yuh a send yuh out deh fi di risk. Mi buy yuh a fridge and yuh mek another man stab it weh seh him a yuh baby father. Weh yuh seh? Dat alone him cyaan come inna mi apartment. Mi come ketch yuh inna mi seh, "Gyal, mi go fi mi gun and buss yuh head." A wah yuh a do? Yuh mad? A man come wid bloodclaat him gun and a rob wi. Di man rob wi. How di man a rob wi? Di man a rob wi sweet. Di man seh, "Jah, buss two outta dis and gi mi a 4 grand, or buss one and gi mi a." And mi seh, "Mama, look yah. Look how di man a scam wi money." Mi do so. And gi back di man him gun and mi seh, "Mama, gi mi hand. Come back, come eat a KFC." Another day, mi haffi a one deh and she and di man plan. A police mi see come fi mi. A seh mi have gun. She know? And mi haffi seh, "Officer, a scam di man a scam her di KFC money," and mi see it and a seh, him nuh waan she eat no chicken, and mi seh, "Mama, tell di police dem when time, when yuh see mi wid gun." No, yuh, mi seh, "But everybody pass round donkey dat." Yuh seh a scam di man a scam wi. And a tek off 4 grand off a wi, and mi fire it, mi gi back di man and mi seh, "Come, so weh yuh go a station go report fah?" Yuh mek mi feel like mi fi kill yuh, baby. Jah Jah know. Mi nah kill yuh, mi just a go show yuh how God good. Mi buy yuh a fridge a day and mek a man stab it. Mi seh, "Stop play mi. Yuh nuh waan no more man. When yuh hungry, nuh mi yuh a find. When yuh baby waan a pack a Alaska or a pack a Pampers, yeah, who yuh a find?" A yuh baby? So she seh, mi still a spin mi. Mi bring book, pencil, everything go gi her last night. Mi seh, "Look, Jah Jah know, star. Mi have it and it nah touch. If a yuh have it, dat done again." And mi dat fi look fi thump inna yuh face. Yeah, I nuh waan do dat. How yuh mean mi nuh waan bloodclaat do it? 'Cause she fi have sense. Bumboclaat, mi can buy yuh things and come ketch yuh wid Yeah, and mek man dem stab it. A true, man, a joke thing dat. Joke something, bloodclaat. Yeah, man, a clown she tek yuh fah, bro. Mi nah fi do dat, man. Mi run go inna di obeah shop and show her how powerful mi is. Okay. Bloodclaat, yeah. 'Cause yuh haffi a dive, a dive. Look how yuh can dive to get yuh thing. Look how, yuh know, yuh can face shark out deh. Millions a dollar dis, mi a dive up and she a play mi. Yuh know much thing yuh can face out now, yuh see deh, bro. Boy, look pon mi hand, no man, mi hand all cut up and thing, mi a show mi hand a crocodile mouth. Let mi see di conch dem. Lift up dem, let mi see dem. Lift up dem, di conch dem, di conch. Let mi see dem. No, man, I mean, okay, yeah, yeah. No, people, yuh see it. A dive, di man dive go a sea. Go ketch conch, yuh know, bro. Ketch one a dem boat deh night. Dat a di case. Dem something like champ pon di both side. Yeah, man, bottom dem. More time on di road. Baby, baby. Mi fi a seh big man, Pampers buy, yuh know. I want me to you. Pampers buy, daddy. Yuh think I push on and give it? Ah, badness again. Nuff fi so dis. Mek mi ask yuh a question. When yuh go out to di dive, wah yuh use? Just yuh goggles alone? Goggles and mi glass and mi fin dem and everything. Oh. Oh. Oh, mi check seh yuh just go out deh so as a Superman. No? Nuh use no goggles. Yuh know, some people have dat breath deh. Can go out deh, stay like 3 hour, 4 hour. Yeah, yeah. Johnny Chocho. Who? Johnny Chocho. Johnny Chocho. Johnny Chocho. Yeah. Him drop out now. Yeah, one bloodclaat. Cephas. Yeah. Okay, Cephas ketch him. No, man, yuh have another man named Cephas. Okay. Johnny Chocho. Yuh have all one gyal inna it too, yuh know. Whole heap a dem, yuh know. Yuh have one gyal weh dem call Madam, what she name? Something like Madam Sue. Yeah. Catch yuh inna di water, she just a beat yuh wid sea lick. So wap, wap, wap. Madam Sue. Yeah, Madam Sue. And if yuh can't fight her inna sea lick, she knock yuh out inna di water. And about di same Madam Sue deh up a Central, up deh so. Yeah. Yeah, man. She said one. Man. And anyhow, look yah. Anyhow yuh beat her inna sea lick, she fuck yuh off inna di water. Yuh get a fuck. Jaja. Yeah. Anyhow yuh beat her inna di sea water wid sea lick. Bada, bada! Clap her up, mek she haffi weak and a look pon yuh so. She just bring yuh way out all a di ship and just seh, "Eat this, yuh know." Yeah. Do what yuh want. Do what yuh want do. History. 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 Yeah, man. Madam. Nuff true dem did a see her, yuh know, and she a run a likkle business and Yeah. still a do a likkle, tek a likkle ball, seh way. Yeah, man. Yeah, and enough time police a look fi her, man. Tek weh all di policeman gun have it all over. Because no bad boy can't tek it from her. Can't tek it from her. Tek what from her? Yuh put yuhself inna trouble. Yuh better allow her wid dat. Yeah. She go tek weh policeman gun. And she nah go no prison. Who a go prison? She nah go no prison. And dem know her, and dem know where fi find her. Yeah. Eh? Yeah, man, fi real. If I know, man, yuh see, dem woulda have her inna custody and lock up, but dem a let her go. And dem a see seh her head nuh right it. So anyway, Simo, yuh tek dis ting to a different level. Mi nuh want yuh too go put yuhself inna problem, yuh know. No, man, no problem nuh inna my ting, man. A people a come wid problem and mi tell dem seh, "Yeah, want money over problem and evil and everything." So Angie Holness do. Mi nuh want no done sound him. Mi want people weh can highlight him and him know weh him a do wid him money, yuh know. As yuh talk about Andrew Holness, dis election a come up. Yuh know seh a Wednesday a come a voting day. Yuh go vote? Vote? Mi a tell yuh, I don't have no idea fi vote, yuh know. Okay, so basically yuh nah go vote. Dead, yuh know. Everybody weh vote, old people, di whole a dem dead. Whole a dem. People weh mi see dem come wid all voter slip fi give dem and dis. Bare dead people inna di yard. Mi a seh, Jah know, dem people a vote and dem people a come now fi give dem ID and di people dem dead. Dead. Sure, sure, no. Yeah, seh right now, dem have fi dem ting a gwaan. One have my ting a gwaan and mi nah mail nobody and nobody nah mail mi. Yeah. Yuh hear dat? I know seh Wednesday. Mi a tell yuh dis. Andrew Holness can't lose election. Andrew Holness a real bad man. Yeah. Andrew Holness and all who a run off dem mouth a seh, "Andrew, weh, weh, Andrew, Andrew win already." A him nuh want nobody see seh him win already. Okay. Andrew bad. Andrew nuh tell yuh dat already, seh him have him gun dem. Bad boy, yuh know. Him be like a full court prime minister. Ramp wid him and see weh him do. Him just come out up yuh place wid bada, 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 bada. And yuh community and yuh under pressure, so yuh haffi know Andrew Holness is bad man. All right. Bad man prime minister weh we have, we haffi just love him and know we give him all a di rating. Jah Jah. We nah go bad, we a go just work wid him, mek di money and give him di badness. Anything weh him want wid him. All right, that is it. Dem man, dat man. That is it. Yuh hear weh mi seh? Andrew Holness a di real man. Him a nuh fra fra, real bad man. All who seh dem bad and rare rare, dem can mek rain fall. Andrew Holness have powers. Andrew Holness a real bad man. Every man deh look through all dem crystal ball and seh, "Fall rain fall," it a go fall. All right. Man deh, look how dem man deh program. Dem man deh deh yah so dis minute and yuh see him live, another minute down inna di country live. How yuh fi ramp wid bad people? Dem way deh. Andrew Holness seh bad and kick weh boy foot. Andrew Holness can build house. Andrew Holness can mix cement. Andrew Holness is a builder. Him can turn fisherman, him can turn diver, him can turn anything weh him want turn. That's why him a di boss. Yuh hear weh mi seh? Yeah, yeah. Mi nah let him down, 'cause yuh hear wah? When di fuckery start, Andrew Holness a mek yuh know seh di fuckery response fi him. Him a di boss. Don't gwaan like yuh waan do di fuckery and like seh yuh nuh know seh him come fi yuh. Him come fi yuh. Yeah. And him come inna all different form. Yeah. Yuh hear dat? Andrew Holness a real bad man, real prime minister bad man, a nuh joke bad man. Nobody chase him, him a do him likkle fishing, him a do him likkle diving, him a, yeah, him a build dis and a build dat, yeah. A real bad man. Work wid him, a real bad man. Dem man deh a star. All right. I give him Yuh sell it, yuh sell it fi di, okay. So, okay, mi check seh. Yeah, man, Andrew Holness bad. No, mi mean di lobster, yuh sell di lobster, come see di pepper dem deh. Yeah, man, Andrew Holness bad man, man. Everything weh we a do right now, Andrew Holness bad. Mi check seh yuh catch di lobster and go sell people, yuh know, di man dem a sell oysters, yuh know. Andrew Holness badness we a work wid. All right, mi boss. A wi seh Andrew. A yuh seh Andrew Holness. A wi seh di money fi mek. All right. Rasta, weh yuh do? Yuh nuh catch a fish yet? Bad and dem man deh have di money, seh, yuh know, Andrew Holness bad. Yeah, that is true. That is true. Andrew Holness bad, this right. Yuh nuh catch none yet? I want our money, yuh know. Wi need our money. Yuh frost out and ting, yuh just call pon Andrew Holness and just send so, do a miracle through di sky fi yuh and yuh sister. And yuh get money. Yuh get everything a work fi yuh. Jah Jah, now dem ting yah a gwaan, so wi nuh know dat. Rasta, yuh know dat? What yuh mean, man? So yuh get money? Name and just Andrew Holness through di sky and yuh get weh yuh fi get, man. It's dem man deh is like a miracle man, yuh know. My uncle, so yuh haffi know if yuh can see him inna paper and paper and see him inna mi and yuh, yuh know. Andrew Holness powerful, yuh know. Andrew Holness deh yah so a look pon yuh, yuh can't see him, yuh know. A true, through di eye, di Jamaican eye. Yeah, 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 check di sky, 'cause di sky is a magnet field. Yeah. One night, I check some of the last week, Wednesday. Look how much money surround him. Andrew Holness call everybody and give people money. 360. Yeah. Mi nuh get no more my own, no. And him is a prime minister. So who yuh go get him out? Yuh can't get him out. So yuh seh September di 3rd a him? Yeah, man, Andrew Holness badness, man. Oh, I seh landslide him a win again? Yes, man. Or him a get beat inna landslide? No, man, no, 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 him a go far up, man. No, can't beat him, man. But everybody else a seh him a get beat inna landslide. Yuh nuh feel, but mi feel seh 'cause di crowd look like everything swing, Jamaica swing. Him a hold on pon di food. Oh, and dat can't work. Yeah, yuh know, just patient and just see di glory. How much di people dem want di food? Walk go anywhere and do di badness. Andrew Holness badness and yuh get di money. When now just rub it out so. Yeah. Yuh know yuh nice. Yeah. Don't bother up di ting. Take weh yuh get and nice. Till di right time come now. Okay. But mi check seh a better fi di people dem just enjoy demself. Yeah. No? Yeah. And like how your uncle a member of parliament, a member of parliament, yuh seh? Yeah. Him sure bet yuh a enjoy life too. No, man, mek him enjoy life, 'cause nobody nah look Stop him. Nah look. Nah stop it. Nobody nah look pon him. Nobody nah look pon him like seh, alright, man, deh. Get up from seaside, man. No, get up, man. Go pee pee, man. Oh, so him give him dat privilege to come. Yeah, yeah, him have him ting weh Andrew Holness, dem a watch him. And di whole a wi deh a Jamaica, wi underneath camera. No care weh yuh seh yuh a do. Camera. Alright. Wi underneath camera. Alright. 'Cause yuh see somebody a come down seh, yuh know seh it's a camera dat. Well, anyway, yuh know seh di whole Jamaica seh a landslide fi di PNP though. No. No, mi nah. Look yah, yuh see PNP dem. Mi give dem dem preps, 'cause dem have 2 shilling inna dem pocket. Andrew Holness nuh just kick weh everybody foot and nuh give dem nothing. Andrew Holness rich and all a dem. Him give dem. All di PNP dem. Memba Andrew Holness win last year, yuh know. And him still give dem. 2020. And him give dem, yuh know. Yuh hear all PNP take off dem shirt and seh, "Oh, mi a turn, mi a Labour right." Yuh nuh see, yuh nuh see. Dem just a eat food from di two party. Yeah, but yuh nuh see people a switch now, dem take off dem shirt and a seh dem switch back over. Look yah now, man. Dat dem deh a Andrew Holness, man. A Andrew Holness inna dem. So when dem seh dem switch back right over, dem a Alright, so tell mi, Wednesday wi a go know wah a gwaan. Yeah, wi a go know. Wi know. Weh yuh seh, Rasta? Wi know wah a gwaan already long time. Yuh nuh see dat? Wi know wah a gwaan. Wi know, bun one big head spliff and seh wi nuh know wah a gwaan. 'Cause di vibes weh yuh go hold and di meditation up inna di sky and yuh seh, watch it. Yeah, dat. Might be a PNP win 10 bloodclaat seat. It's like a power struggle, yuh know, against one another. Di PNP win 10 seat, him win now. Look yah now, man. No, man, dem seh PNP a win 48 seat. Mi seh if him win 10 bloodclaat seat. Yuh hear wah mi a seh? Andrew Holness a go give dem di preps. If dem waan win or dem nuh waan win, a him win same way. Okay. Dirty money. Ah. Look pon a 2,000 dollar bill and who yuh see? Yuh see two prime minister pon it. Dem seh yuh haffi wise up. Dem man deh tell yuh seh, oh, wise up. Jamaica, Obeah deh a Jamaica, 'cause what? Wi have dollar money, wi have new money, wi have bulletproof money, wi have all kind a money. Seh, yuh see a 2,000 dollar bill, wise up inna politician wid it and know seh, hear wah? No war, 'cause mi have a 2,000 dollar bill. Seh, if mi even have no ID fi vote, mi done vote already, 'cause mi have a 2,000 dollar bill. Mi have di two man dem pon di party wid mi 2,000 dollar bill. Seh, a deh so di preps deh. Just have a 2,000 dollar bill and Andrew mek it double. Andrew Holness mek dat double. It reach about 20,000 dollar when yuh have a 2,000 dollar bill. 'Cause what? Yuh nuh idiot. Yuh know bout politics. That's why mek yuh walk wid a 2,000 dollar. Nuh mek nobody trick yuh and tek weh di 2,000 dollar. Andrew Holness money dat. Di bigger one, Andrew Holness. Aye. Aye. Come on. Aye. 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 Yeah, man, mi enjoy dem amongst unu, man. See, I know. Di whole world a go hear weh yuh have fi seh, yuh know. Yeah, man, di whole world. So, what yuh name? Introduce yourself. My name, dem call mi Underwater still, yuh know. More power to Andrew Holness, yuh hear dat? And more strength and energy, 'cause dem man deh show mi nuff ting inna magic, and inna power, and inna real life, and show mi seh, yo, yeah, yeah, man, live to di standard weh yuh can live. Mi deh deh seh we a watch yuh. Just All right, then. Di wrong ting. Just All right, then. All right. All right. All right, Underwater. Yeah, a yuh dem sing bout Underwater. All right. And weh yuh seh bout Rasta now? And mi name Chip Black. Chip Black? Yeah, Chip Black. Oh, Chip Black. Yeah, true dem know mi bad. Okay. Yeah. Man kill my brother round a so. Oh. And a nine mi kill back inna couple days. Eh? Days. Jah know? Oh, yuh mean nine. Bombard! Yeah, mi Dem man, and dem man have to eat the money. I, Slide down. Weh yuh seh? Mi a tell dem bout mi big brother when dem kill round a McKenny Street deh so. Yeah. Saint Michael School. Yeah. And mi never write down. All him mi put it pon. Lucky all police kill him. I turn it upside down pon dem round deh. I kill dem out like ball. Whoa! Look after a little young girl when deh wid mi. Yeah. Yeah. Chip Black. First yuh hear dat? Yeah, dem man a general, a star, man. Dem man a general long time, man. Star, man. Yeah, talk bout, man. Seh mi a murder killer, brother. Man, dem seh, Yeah, man. Yeah. Yeah, man. 140. All right, one Chip Black. Big up yourself. To the world, see? Long time. Weh yuh seh to the world? I go one ting mi a seh to the world. Hear dat? More money, more to draw wid. All right. All right, mi a look if mi can buy. All right, boss. And big up yourself, yuh know. All right, man. All right. Peace and love. More money. All right, more money. Andrew Holness, whole heap a money deh yah. Andrew Holness a di boss. Dem want money right now. I wish man, yuh know, have 28 bank book. Andrew Holness. All right. See dat? And government a ask him this and that. Man seh di bloodclaat, yo. Mi have my money before mi a prime minister. Aye. Yuh hear dat? Mi build house, mi build this, mi build, mi dig grave. Mi, all di bumbo claat. Tell him seh him a di boss, man. Like boss. Up and running. Dat man just up and running and happiness. Nuh mek nothing get yuh down. Yuh feel fresh, yuh just spin yuh roll and look up deh. Right. Money deh yah, phone, hold it. Andrew Holness nuh deh a earth. Up inna di sky him deh. Him nuh deh nowhere inna di earth. All right, sir. From yah so, before yah so build up back. All right, sir. We just, all of we gone on deh so now. Yeah, true, man. Yeah, man, all of we gone on deh so. We all deh deh when Duke Diamond a run. Yeah, man. All right. So big up yourself, see? Yeah, man, out deh, see? All right. Chip Black, big up. Yeah. No, mi nah look if mi find, but mi nuh find none. Mi nuh see none. Mi nah look if mi find di two bills yuh give, mi nuh find none. See? All right then. Big up yourself, man. If anything, we circle back. Yeah, man. All right. Yeah, but I know money, yuh know. Yeah, brethren. All brethrenship, long time. All right. Seh nothing, mi boss. All right, big up. Boss, and so one day, blood sample, yuh want two bills. Eh? Simple. 20 grand, yeah. Well, it's just like that. That is it. That is it. Right. Yuh copy? So we live. I make peace and money. Hold on. Yeah, man, a so we live, man. Yeah, man, every time to the I same way. One love. Yeah, we people, so yuh done know Underwater and Chip Black. Yuh done hear? Those are fi dem talk, yuh see? So yuh done know. Everybody have dem own opinion and dem own talk towards everything inna life. Yuh see? Yeah. Everybody have dem own choice. Yuh see? Dem own saying. So everybody has a free speech. Everybody free fi seh what dem have fi seh. Yuh copy? Yeah, man, that is your thinking. Yuh see? So big up unuh self again, mi people. Remember to subscribe, yuh know. And let us keep the channel alive. Yuh copy? Yeah, man. So we scale this up and see if we can reach a 2,000 subscriber, mi people. So deh yah, mi people, see deh? This is Gloria, mi people. Yeah? Yeah, man, that is Gloria. That is ROK. Hello, good day. How you doing? Respect, respect, sir. Yeah, man, this is it, the people. Downtown Kingston Mall. Yuh see di people? Yeah, man. Let's cruise away from here. Don't you be confused. The way is clear. And if you want it, you got it forever. Oh, this is not a one night stand, darling. Let the music take the lead. Ease your mind and you will feel. 'Cause you're going my way, girl, you go far away. I love it, cruising together. The music is playing loud, cruising the waves, love. I love it, cruising together. 'Cause you're gonna fly away, girl, you go my way. I love it, cruising together. Music is playing loud, cruising the waves, love. I love it, cruising together. Yeah, man. Big up yuhself pon mi channel. Come here, go. Come big up yuhself pon mi channel. Oi, come big up yuhself pon mi channel. Up and running. Yes, mi soldier. Big up, call, what yuh seh, what yuh name now? Introduce yourself. Alright, my name is Eric Reynolds. Yeah, from Spanish Town, Saint Catherine, Jamaica. But frequent inna Kingston more often to more do business in that side of the country. Understand? If yuh want mi fi karaoke or any of the event, a birthday party, yuh can check that brother, or yuh check me at my phone number, 341-3966 or 286-8894. Repeat the number dem. 341-3966, 1876, put that at the front. 286-8894. Understand? And weh yuh seh yuh name? 1876 at the front. That's our area code. My name is Eric Reynolds. Alright, people, so that is it, Eric Reynolds. So remember, him seh if yuh want him fi come a karaoke, come sing, or birthday party, kids or anything, or any likkle thing at all, just check him pon that number deh. And if any, otherwise than that, anybody hear him sing and appreciate him voice and support, put inna the comment mek yuh know and tell we. Yeah, 'cause mi want to sing pon mi school choir, which is Jose Marti Technical High, Fidel Castro build that in Spanish Town, Figueres Park. To sing pon mi school choir till mi get big and start sing pon church choir. Understand, and thing and So yuh drop out of church? Understand? Yeah, long time now. Okay. But mi still do one or two sing. I put up on TikTok right now. I put up couple singing pon TikTok right now. Okay. Put up couple singing pon TikTok. So, that's me, yeah. Yuh can get to me. Alright. Respect, see? Yeah, man. Go on. No, yuh weh yuh do. Go on, hear it. Yeah, people, we deh. Wait first, let's start it from that. We deh, mi people, yuh done know. Downtown, we deh. Down inna the place, we deh, downtown, yuh done know, yuh set. Yuh see? Yeah. This is it, the people. Downtown Kingston. Yeah, man. We a go on easy back still, yuh done know. Have a likkle bredrin now. From deh, a bawl seh nothing nah go on and things tough, things rough. But yuh done know, we all know that a so Jamaica stay. Yuh see? That is just a face of Jamaica at all time. See what I mean? But we always a try fi better uplift youth and youth. Yuh see? So mi usually sing when mi a youth, a young youth, and deh pon choir. Mi usually sing. So mi seh, I hear yuh voice then, 'cause some people can hear voice and probably voice wonderful enough and Somebody like him voice and decide seh, bwoy, let mi a give him a try inna di studio. So yuh done know, so just life, yuh haffi try help each other. So mi a deal wid it, yeah man, that is it, people. So we deh upon it. Man. Yeah, big up yourself. My name is Christopher Ginza. Yeah, my name is Voice louder. What? Alright. Yeah, my name is Christopher Winter from Snipe Pen Road. All the fun thing I would say, big up my mother. Christopher Winter from Snipe Pen Road. Okay, so mi waan big up my mother first, my brother and my sister. And remember, big up Teresa. Man like yuh large every time. Okay, that is it. I'm out. Mi ask yuh a question. Yeah. September 3rd coming the general election. Which party yuh think will win this election? Or how yuh think it will go? Lord God, that is a simple question. A Mark Golding mi seh. Di Lebanese dem nuh have no chance. Last time when all a di people, di likkle young people dem never vote, everybody come out now. Everybody tired fi dem. Big up mi General Mark Golding, di president. Every time, I'm out. Yes, sir. Just a put out. Just a put out my face. Big up yuhself and go and do yuh thing. Yeah, man. Yeah. One John Mobile, no? Yo, piece a KFC. Up inna di town we reach now. Duke Street, yuh know? Yeah, man. Alright, watch and see, man. Right there in di back we a come wid it. Wah gwaan? Man mek it, man mek video, YouTube video. What? Weh man mek YouTube video? I mek money and fight, but it nah give it none. And dat now. Whole heap a respect to Junior and di whole heap. So come on, brother. Yuh haffi do weh yuh haffi do. No. Alright, taxi man, weh yuh a do? September 3rd. Oh, weh yuh seh? Weh dem call dat now? Choose Jamaica. No, yeah. Alright. Put di X beside di what? Di bell. Okay. Alright. Alright. Never switch. Weh yuh seh, Don? I see everything yuh seh, man. Yuh nuh sell it, yuh nuh